camp sy'n heb gael ei effeithio yn ormodol gan Covid ar y funud beth bynnag ydy Dartia. Mae pencampwriaeth Dartia y byd wrth yn cael ei chynnal ym Mhalas Alexandra yn tydi yn Llundain ac gan cadw golwg ar y cyfan. Mae Dylan Williams sy'n rhedeg cyfri Twitter Dat Cymru. Dylan, prawn da i ti i ddechrau, sut ddolig ges ti? Pnawn da, Owen, Nadolig Llawen. Un digon tawel i weid y gwir, mae doi plentyn ifanc da fi, felly y clwt wedi cael bwrdd snwcer i Nadolig, felly fi wedi bod yn wario fwy o snwcer dros y diwrnod ytha na ddate, ond mae'n siomedig iawn, heddi mae lot o gemau wedi cael ei galw bant, ond o ran y dartiau, mae rhaid i fi weid oedd hi'n neis cael 2-3 diwrnod bant, ar ôl 9 diwrnod, llawn o gemau cyn y Nadolig a popeth yn ail ddechrau nawr nos yfory. Ie, saibach wedi bod, fel ydys ti, popeth i ail ddechrau fory efo rownd yr 1 ar 15 ola y drydedd rawn. Ond cyn i ni edrych mlaen at gema Johnny Clayton a Gerwyn Price, 2021 yn gyffredinol, Dylan, yn y byd dartia yma yng Nghymru am flwyddyn mae wedi bod. O, heb ymeiaeth bydden ni'n gweud hon yw'r flwyddyn orau i'r gamp eriod bydden ni'n gweud yng Nghymru. Os ni'n edrych nôl ar y llwyddiant yn unig, mae Gerwyn a Johnny wedi ennill 12 teitl rhwng y ddoi nhw, 6 ar 1, a wedi mae 6 o'r un mae nhw wedi ennill, wedi bod yn brif gystadlaethau sef y majors, a bydde ennill 1 o'r un mewn blwyddyn yn wych, Johnny wedi ennill 4, a Gerwyn wedi ennill 2 ac yn amlwg yr un mowr, yr un yn yr Alexandra Palace. Ni'n byw yn nghanol oes air i'r gamp a gobeithio fydd y llwyddiant yn parhau nawr dros yr wythnos nesaf. Ie, gobeithio wir. Gerwyn Price, fel ydys ti, ydy'r pencampwr presennol, pencampwriaeth dartia y byd. Mae'r ddau chwarae nosfori yn tydi, Gerwyn a Johnny chwarae nosfori yn rownd yr 1 ar 15 ola. Ti di ni gychwyn efo Gerwyn Price, pwy fydd i wrthwynebydd o, Dylan? Ie, felly'n bydd Gerwyn yn wario erbyn Kim Huybrechts, sef The Hurricane mae'n cael ei adnabod fel o Wlad Belg. Nath ei wario erbyn Steve Beaton yn y gêm dretha, a sa'n gedi fydd Gerwyn yn becso rhyw lawer ar ôl gwylio Kim yn y gêm hynny. Oedd hi'n gêm eitha siomedig, oedd y safon yn wael a dath Kim trwyddo achos bod Steve Beaton ddim wir wedi rhoi rhywfaint o frwydr lan. Felly, bydd Gerwyn yn fynd mewn i'r gêm ma'n llawn hyder. Os ni'n edrych nôl o'r gêm gyntaf, Gerwyn, mae gêm gyntaf gystadleuaeth wastad yn un anodd, a fi'n credu dyna welon ni yn erbyn Richie Edhouse. Oedd Gerwyn fi'n credu yn siŵr yn gyffyrddus yn mynd mewn i'r gêm, ond dalodd Edhouse bach yn o'r ar y dechrau, a ar ôl mynd o un set i ddim lawr, welon ni'r y bwystfil ma yn Price yn dod i fywyd, a enillodd digon cyffyrddus yn diwedd o 2-1, a fi'n credu mae profiad yn beth mawr yn y pencampwriaeth y byd, achos mae dros gyfnod y 15 diwrnod, dim wir angen i ti danio bob gêm, ond pan mae'r galw na'n dod, mae'n bwysig bod ti'n gallu codi ger a dyna welon ni wrth Gerwyn. Felly, mi mewn i'r gêm na'n os yfori, fydden ni'n disgwyl gael Gerwyn yn ennill yn eitha cyffyrddus, a os fydd yn ennill nos yfori, fydd e'n cadarnhau i safle fel rhif 1 y byd a mynd mewn i ddechrau tymor 2022 sydd yn beth mawr, achos mae Wright a Van Gerwyn wedi bod yn rhoi tipyn o bwysau arno fe fyny, felly fi'n credu bydde fe'n rhywbeth fydde fe'n lwco troi rownd a gweud wrth y ddoi i fi yw dal rhif 1 y byd. Ac os y bydd o'n ennill nos fori, digon posib wedyn, Dylan, y bydd y chwarae yn erbyn Johnny Clayton yn rownd yr 8 ola hynny yw os y bydd Johnny Clayton hefyd yn ennill ei gêm o yn rownd yr 1 ar 15 ola. Bydd. Fi'n credu wnaethon ni drafod tua wythnos yn ôl. Na'r treni mowr. Fi'n credu fydde 95% o'r byd yn lyco gweld y gêm na, ond i rywun sydd yn dilyn y ddau dros y flwyddyn, mae'n gêm sai wir yn mwynhau gwylio, achos mae'n anodd dewis rhwng y ddoi. Bydd Johnny wario erbyn Gabriel Clemens, a bydd gwrandawyr yn gyfarwydd â Gabriel Clemens falle achos bod wedi curo Cymro ifanc yn y rownd ytha, sef Louis Williams, ond mae da Johnny record da iawn erbyn Clemens, wedi wario gilydd 9 o weithiau, a Johnny wedi ennill 7 o'r un. Felly, mae popeth yn cyfeirio at
gêm 8 ola rhwng Johnny a Gerwyn, ond twas y dyn yn goffod wedyn dewis o'r ddoi ni. Twas sa'n credu bod fi'n mynd i ddewis enw heddi, ond pwy ddaw allan o'r gêm na, a bod y ddoi yn gwrdd, dyna un pencampwr fi'n credu ar y trydydd o Ionawr bydden ni'n gweud. Un cam ar y tro, ie, Dylan, yn rownd yr 1 ar 15 ola nos fori i ddechrau. Dylan, cer yn ôl at y bwr snwcer na, a diolch yn fawr iawn i ti am ddamser. Dwi'n siŵr y gawn ni sgwrs arall yma ar y donfeddi Radio Cymru yn ystod y dyddiau nesau. A dyna chi Dylan Williams, a fyna Dylan sy'n rhedeg cyfri Twitter Dat Cymru, ia, Gerwyn Price a Johnny Clayton i chwarae yn rownd 1 ar 15 ola pencampwriaeth dartia y byd yn Alexandra Palace yn Llundain. Nos fawr edrych ymlaen, Heledd, yn fawr iawn at